Kasikakhulu Jessica sibulise kumbukeli ekhaya sikwiziko lenkomfa i-ICC eMonti apho ke kukhona intlanganiso yeLekgotla yokuba into lawulo yombutho i-African National Congress. Intlanganiso ke lentsukumbini eqale kusuku lwayizolo ngethuba ke uchairperson we-ANC ethetha ukubalula intlanganiso beke banayo ngoFebruary walo nyaka esithi yona nje yayijolise ekulungiseleleni ulonyulo lorhulumente basemakhaya kunye urhulumente wephondo xabe kwakunye norhulumente kazwelonke. Sizawuva ke kuyo into yobana le yangoku intlanganiso bajolise enini. Siyayazi into yokubana kulungiselela ukuqala urhulumente lwesigaba sesixhenxe njengoko ke suka kulonyulo lorhulumente kazwelonke kwakunye ke norhulumente wamaphondo. Sawuthi sithethe naye usihlalo wombutho i-African National Congress umnumzana Oscar Kamabuyane. Mhlekazi, masibulise sikwamkela. Enkosi sisimandibulise kuwe. Intlanganiso le eninayo namhlanje eqale kusuku lwayizolo unosixelela nje into yobana inganto uncakasana zintoni ezona njengo kuzo ngamandla. Njengokuba usazi into yokokuba siqukumbela ithemu yesithandathu kurhulumente wedemokhrasi okokoko sakhululeka, sigqiba iminyaka engama-30. So le ntlanganiso yintlanganiso ezama uqwalasela indlela ehanjiweyo nentlanganiso ezama ukuthi sindawoni ngoku sisuka phi sirhalela uyaphi. Yintlanganiso elungiselela into yokokuba xa siqala le themu yesixhenxe sicwangcisa ngokwemikhombandlela ebesiyibeke kumqulu wolonyulo wethu, sikwazi into yokokuba sithi zintoni ebefana uba siyazijonga ncakasana. So silapha ke sizofakana imilomo siziinkokheli ze-ANC kwiphondo lonke ukudibanisa bonke oorhulumente. Njengoba ubona kukho oorhulumente basemakhaya, oomeya bonke balapha, kukho abaphathiswa ne-National Executive Committee, kubekho ke neenkokheli zephondo. So injongo kukuqulunqa nokuqinisekisa uba isicwangciso sephondo ukubheka phambili siza kusinceda ukufezekisa imigomo nemigqaliselo ebekiweyo ye-Provincial Development Plan targets zika-2030. So sidibene ke apha namhlanje ngalo msebenzi onjalo. Ngokwangoku sawulungiselela ukuvula ipalamente ngomhla wokuqala kuka-Agasti. Izicwangciso zona siza kuzidakanca kakuhle xa sibuyela kwi-State of the Province Address ngoFebruwari, kuba iyawubisiso sokuqala sethemu yesixhenxe. Ngoku siqukumbele ithemu yesithandathu siyajonga, siyaqwalasela, senze i-SWOT analysis, siwikhiphe sistrongophi, sihambe njani, senze ntoni, saqhwalela phi, masiqinise phi. Sonke siyazi uba siyalingana ngalo mcimbi. Silandela ke thina inkqubo yezicwangciso ze-ANC zokuya kurhulumente wesithandathu njengoko kusazi uba asinarhulumente wobambiswano apha. Sinezazindululo zezi-priorities ezintandathu i-ANC ibizidakancile. Kodwa noba uyajonga ke ezikuvunyelwenywe ngazo ngoku ngurhulumente kazwelonke phantsi korhulumente wobambiswano wemibutho ngemibutho, nazo azikhabani nezi i-ANC bizichazile. Ikubonakalisele loo nto mhlophe into yokokuba nyhani i-ANC ungumbutho oneenjongo zelizwe ngokubanzi, kuba akho mbutho ophikisana nawo nenye kwizinto i-ANC bizithethile noba sijika amagama siyibize ngoluphina uhlobo. Yonke imibutho ifuna uba ubomi babantu mabuguqulwe bube ngcono, abantu baphile kakuhle bephila ngoxolo nenkuseleko, abantu bakuthi banikwe amathuba emisebenzi, abantu bakuthi bakwazi ubheka esikolweni, abantu bakuthi banikwe inkonzo yezempilo efanelekileyo, abantu bakuthi sibenzele iindlela, abantu bakuthi sibadalela amathuba emisebenzi, abantu bakuthi siqinisekise ubomi babo bubomi obufanelekileyo phantsi korhulumente wentando yesininzi. So siyavumelana ke nale mibutho iyonke. And sicinga into yokokuba i-ANC yenze into ibingalindelwanga ukubonakalisa ubunganga bayo bokokuba ibe yinkokheli yelizwe, not just only amalungu e-ANC. Sakuba kule ngxingwa sikuyo yokokuba kungabikho mbutho uthe wonyulwa ngokupheleleyo, sikwazi uhlala phantsi sibize yonke imibutho ngenjongo zokufezekisa imibono ye-ANC yokumanya abantu beli lizwe, bemanywa ngapha kwemida yesini nebala ukuqinisekisa urhulumente wentando yesininzi nenkqubela phambili yelizwe. So silapha ke sizogxila kwezo nto
nomkhombandlela nesikhokelo sokokuba ucwangciso esunalo masiluzinzise, kuba xa kukho ukuzinza kuzawubakho inkqubela phambili, abatyali-zimali bazawukwazi silwe nemicimbi esixakileyo yeecrime, njengoba siyibona uba icrime yiyona nto efuna usiphazamisa apha endleleni. Umcimbi we-corruption siqubusana nawo kakubi, njengoba usiva ubona into yokuba imicimbi ye-corruption iyayisihla ngokuhla, ngokokumenywa nangokubikwa ziintatheli, kodwa ayiyonto ezenzekelayo, yimisebenzi esiyenzayo. Sihlalo, uthethe izolo ngexesha uwisa intetho yakho ngomcimbi ungaphucuki kakuhle kwephondo leMpuma Koloni. Njengoba usitsho ngoku sithi nijonge emva kwindlela eniqhube ngayo ku-term 6, ucinga into yobana yintoni libangele into yobana iphondo leMpuma Koloni libe likule meko likuyo ngoku? Yimbalende yangabomi esukela kwi-colonialism iye kwi-apartheid. Eli phondo lilo nephondo lase-Western Cape, njengamaphondo amabini akude kunye ne-economic hub ye-country eJohannesburg. Si-1,000 kilometers away. Onke amanye amaphondo apha asixhenxe aku-500 no-300 radius ukuya phaa eRhawutini. So i-economy yaseRhawutini as an epicenter iyakwazi ukutsazela kula maphondo akufutshane. Kunzima ukuza apha, so apha funeka siqulunqe isicwangciso esicacileyo sokuzimela njengephondo khona ukuze abatyali-zimali bakwazi ukuza apha. Uyawukhumbula xa besifika ngo-2017 apha sifike saqala batyali-zimali ebebetyala imali ephaa ku-200 million, kodwa sithe siyivala le term sabe sithetha nge-200 billion njengeminyaka emihlanu, sibize nje iingqungquthela ezimbini. So ngoku yenye yezinto esiyijongileyo kakhulu ukuzama ukusebenzisana namazwekazi ehlabathi ukuba eze basincedise kubatyali-zimali noosomashishini bendawo zazo bazotyala imali apha. So iyonke ke loo nto yinto esijongene nayo leyo. Imingeni mikhona mikhulu. Enye yeengxaki esibangela uba sibe nentswelo-ngqesho, ukungalingani nentlupheko, yi-underdevelopment, ukungaphuhliseki kweli phondo. Zininzi ke into esizijongileyo nesithetha ngazo kwezophuhliseko. Into esiyifunayo kukuba urhulumente yena makasebenze ngozingca, asebenze ngapha kwemida emiselweyo ukuqinisekisa into yokokuba imali ebekelwe bucala ukuqinisekisa uba senza uphuhliso siyayenza loo nto khona ukuze kube lula ukuheha abatyali-zimali abazawuza apha eprovinsini. Xa sifakela izindlela zetha njengoba ubona sisenza, sivula i-economy, sivula i-logistics, sivula abakhenkethi xa beze apha funeka babe ne-experience entle enkulu yokokuba xa beze ephondweni bakhuselekile njalo njalo. So zizinto ke siqwalaselayo sileli phondo. Sithi abaze nombono wenye i-industry ekuthiwa yi-cannabis ingazange yathethwa ngaphambili, saza sayibeka phambili. Sinombono we-oceans economy, iintlanzi ezininzi eziqabeleyo phaa esihlanwini zilotywa apha e-Eastern Cape for commercial markets, ezinye ziya-exportwa qha kumanye amazwe. Zilotywa apha ziyo-exportwa kwamanye amaphondo, le province ishiyeke ingenanto. So iyonke loo nto yenye into esizicwangcisayo nesizibonileyo, yiyo le nto senze i-master plan, i-Oceans Economy Master Plan. Ngoku nasenza indlela yokokuba laa master plan siyenza njani uba mayenzeke, abantu bakuthi baphuhle. Xa abantu bakuthi sibanika ii-license zokuloba, sibanike iibhowuthi zoba bakwazi ukungena njengoba ulapha, uyazi uba ulwandle ayiyo nje umda lo wolwandle, the offshore. Xa ungena deep 200 square meters deep, uyazi uba ikwalulwandle lalapha, and abantu abazukwazi uyoloba as deep as that xa bengenazo izixhobo zowuloba. So ininzi ke le nto sithetha ngayo apha siyibona, kodwa sifuna ukugxila ngakumbi phaya kwi-agriculture. Siqwalasele both i-primary production ne-agro-processing, because kulapho sizawudala khona amathuba emisebenzi. Xa sithetha nge-agro-processing, masiwulime umbona, siwuvune, masikwazi uwungqusha lo mbona ube ngumngqusho lo ukwazi uba uyowuthenga phaa kwaSpana kwezinye iindawo, ungezi apha eprovinsini sele ungumngqusho uyongqushwa kwenye indawo.
thina silime qha, silime sinqushe sidala amathuba emisebenzi. Phambi kokukhulu lesihlalo uthetha ngomcimbi we-Oceans Economy and kudala ke wawuthetha ngawo uba ndikhumula kakuhle wade wathetha ngesajonisi uyawuthi ingayi-food basket when it comes to i-Oceans Economy. Ingabe isicwangciso esi nithetha ngaso kumnqani ndawoni naso? Senditshilo uba siyenzile sayigqiba into ekuthiwa i-master plan, sisebenza nalaa yunivesithi yaseNelson Mandela. Ngoku sicwangcisa i-implementation plan yalaa master plan. Sesibabonile abantu abaninzi abahlala along the coast benikwa i-fishing rights, i-licenses, befonyishelwa ii-cooperatives. But ziba useless ezaa cooperatives xa ngaba unikwa nje ilobi namalungelo oloba kodwa unganikwa indlela zowuloba like i-boat. Bagqibele bezithengisa abanye. So sijonge ke ngokuloo meko ekumila kunjalo izinto zee-bunkering, izinto zokokuba inqanawe ezizijikeleza zisuka e-Atlantic Ocean zinyuka nge-Indian Ocean nezihla nge-Indian Ocean zijikele kwi-Atlantic mazikwazi uba nesitishi sowuma phaa, zikwazi ezaa nqanawe useyiviswa. Yi-economy enkulu ke leyo edala amathuba emisebenzi. So sijongene nezo nto kakuhle sirola out iprogram ngokuna ye-small harbours. Ilishwa urhulumente bangaphambili benza i-small harbours more than 5 only e-Western Cape kuba abelungu kudala bagxila e-Western Cape ngenjongo zophuhliso. So amaphondo anjengala zange afake abalelwa ngqalelo kwinto ekumila kunjalo. So i-small harbours ngoku zikhona. Urhulumente is planning about 5 small harbours apha e-Eastern Cape ehamba phambili yile yaseSajonisi kuba isajonisi sicinga uba noko ise-low hanging kukutya okuvuthweyo. So izawukwazi yona ukusi-unlockela more other opportunities ngendlela ekhawulezileyo. So zezi zinto ke sizama ukuzidibanisa apha khona ukuze sithethe into efanayo usuka kurhulumente ka-national ukuza kurhulumente wephondo ubheke ezantsi. Umzekelo umthetho lowa ulawula i-maritime Ntontoni uyavuma into yoba urhulumente kazwelonke angakwazi ukudelegata ezinye ii-functions eziprovinsini so that sikwazi nathi ulawula lo mcimbi yelwandle ungalawulwa nje qha phaa because ngokugcwele inqanawe apha ebusuku uyabona uba kuxakekiweyo kuyalotywa ziyaloba ubusuku bonke zigcwale zimke nezo ntlanzi ziyozigalela kumanye amaphondo. Funeka abantu balapha basuke apha balandele intlanzi ezilotywa apha bahambe bayozinkonkxa eKapa bahambe bayozinkonkxa eThekwini ngexesha loba befama siyayenza loo nto apha. Intlanzi zilotywa apha phaa ePort St Johns sine-small harbour ziyakwazi ukuba kwenziwe phaa i-commercialization nakwezinye indawo koo-Coffee Bay kooMbotyi up to Mthamvuna njalo njalo. Enkosi Sihlalo. Ndiyabulela. Kusihlalo we-African National Congress kwiphondo leMpuma Koloni uMnumzana Oscar Kamabuyane ethetha ke ngezicwangciso abasenzayo bengumbutho apha ngaphakathi belungiselela ke ukuvulwa kwepalamente yephondo ngomhla wokuqala uka-August. Ezinye zezinto azithethileyo ke athi bazama ukuzichaphazela nokufumana isicwangciso ubana zizawukwenziwa ngoluphi na uhlobo luphuhliso loqoqosho kwiphondo leMpuma Koloni eliza kuthi ke lidale amathuba emisebenzi. Siyazi into yobana kwikota yokuqala iphondo leMpuma Koloni libhengezwe njengelona lithe labe liphulukana nemisebenzi emininzi kwaye ke lingene kumcimbi okubizwa ngokuba i-recession esithi kuyawunyanzeleka into yokubana babhinqe umfutshane baqinisekisa into yobana konke ukutya okuveliswa apha ephondweni kuproseswa kwalapha ephondweni kuthengiselwe ezinye iindawo kungasuki mhlawumbi umbona obuthe watyalwa apha uhambe uyoproseswa kwenye indawo egxininisa ke nomcimbi we-Oceans Economy ekudala futhi kunjalo nje uthetha sithi lifikile ixesha ngoku lokubana isicwangciso basenzile ngoku bazama uku-implementa zonke izinto abathe bazithetha ngaphambili. Umzekelo isajonisi awathi wayichaza njengenandawo etyebileyo enokuthi ivelise kakhulu umcimbi wentlanzi. Jessica.